Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Imwe devil sergeant, imwe ndimwe vamene mumaniyamba, so kuti mwerera kuniyamba, don't take advantage of me, okay? Even the Son of God, he rebuked the devil. The Bible tells us in James that do not give the devil any chance. I'm just even wasting my time even in nochita bwanji wakuteti you deal with these sinners. Muni sirizira chabe mabandos yanga imwe akuteti imwe mama motherfuckers. You are a prisoner beggar iwe. Hang yourself. Umvera iwe. Chamene autikali na chitani acha chamene chipute chamene sichipora. Tombanoko iwe. Umvera iwe. You are just shortening your life iwe sina iwe. Iwe fearless kabili wikatala ubweke shapo wamfwa. Na alile ko kulanda elo shifwayo kulanda wikatala ubweke shapo. Ine shilomba mabando wamfwa fonde kweba. Ine shilomba mabando wamfwa. Walelila iwe bachimba kambwili bakaso nchitako connect kuli mtoto kafwaya. Bachimba kambwili bali kwataka so basenda abantu abapere mpia. Wamfwa uleke chibele shalo wikatala ubweke shapo. Fya bupuba makaka lyobe ijoti. Iwala na chila kweba nati iwala haite mwasano pose fima picture nkwebele ku 5 yuko muli bubwino. Wasuka nkashandi wapa mtima na mfofo walanda na leka wa bwana wambo kula stale cause after ba UPNG bakunyanta kulya. Inashirika nzire ine wamfwa inashirika nzire. Ero nalile ko kulanda shwayo kulanda wikatala ubweke shapo lera basop. Mwetu aume mwetu nangani mwe tulombele umbe tabakalipira pele pasa youth country wide wokoswe ero waishire posa mapicture tapele bakwebere. Katala ubweke shapo ine shilomba tawambona po ino wamfwa na yona shaku monako. Katala ubweke shapo ule na basop. Twalachulira muri aye na matip top mwatampa. Aye na matip top nga mwamba mwaya ilishanya. Ba PF tabapere mpia. Twalia tula sama tip top apaka chika ma TikTok nga mashani for fine fyoko. Nangu ya mabando tabatupera. Why UPNG akuleta voice note? Uko? Akuletera wa UPNG ati ba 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 fearless bale ilishanya. Nibala nabakwe bachiwisula account ya TikTok ya TikTok yenu yo ineyo. Mwalefu anomba mu mubire mubika mubika kabe kaliro. Omo muleli na ba fearless politician. Omo mwalefu anomba mubika kaliro nga mwalafu yetuma vitu achakaliro. Chuwa kolongali ka PF iwe PF iwe no bonani. Who are you? Wika bika PF pamu. Ela pango tuma vitu tobyo. Twe tula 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 appreciate. Ala mwapango tuma vitu twentube kaliro. Nana chikwa ba fearless nishwa kwa tile sisi mundume yanji. Ya kwa ba chama pictures zo wako panango watu mwa public domain. Mwose wabiko ole kwa tenkama. Ule kwa tenkama ndume yanji. Abantu bakula kubalo mfwira amajela sama politics ofu yaba. Mwiba kwa chini bala bakanzire. Ifo file nisha alanda seto muno nkusume chibeleshi. Fya bupuba. Anyway, e life yobe twali kwishiwa. Life yobe ya kwambana na abantu ya kutukishanya na abantu. Naba nobe fyo bohongera na bena bena abantu mwamba na mwamba na pa blog. Instead ya kweba muye ku inbox mulande oro mukuma ni mulande aba pa blog mwambo kwambana. Bambita bali puno kwa pa blog hapa. Uchinje misango mayo mayo defe beikara na abantu. Uchinje. Ifunga watu mwana twa watumona. leader. Ninshi batushitile fye invite, tatwenda omungulu filya mwale waleendayo filya, eh? Ko tabakwitile konse waya. Ifwe nga watumona nga ninshi nabatwita. Awo cikala ni mfulwa, twambo ni mfulwa. Balitumpa sana baba kanjira, baba isa pa 11 tawa bambi okula sefya bupuba. Atase ba fearless, fearless, fearless insh. Bakanjira baume bansalaba. Baume bakwachukula konkola fe malidas, malidas, malidas beshibikwe. Fya bupuba. Balomba lomba fyaba. Ata twalachulira utuma video, utuma video to twalachulira. Ati bantu balepanga utuma video fya bupuba. Nemwena aleka okulanda shani tambulapo nokumbona ofyale sangala n'amayinki akuprinta ama t-shirt alimolapo fyomoleka ine shinomba ine atase. Mayo wandi imwe twalimishiba imwe wanu mwalikwata jealous tu imwe you can't survive ku opposition. Abapene twalimfutu malumazi kutira muli ba double standard. Twalimfaka tumalumazi. Ero futi kale mwambire yo leta mi upanga tuma videos. Ni sacrifice apata kuli kulindala mama inga mwe munachiyo kuli kole pelindala matakuli iyo ma video arelepa sana na kulodesha efe na shile shitafe replied noted mwaiza futi again futi mwaza shani huko na milodesha efe hapa futi mwa chamba futi luchelo mule muna kwati na kalimo imwe mweka mwabale ifuti wale kupara ma photos ne shituli kuburedi ne shi na ku state house ma photos wali yasunga. Nomba why mwambe okulandile ifyo mayo nga chakwe bati muli genuine ni mayo wandi ama politics te kupatana. Apa tuli ni sacrifice kuti twali chipani pantanshi bambi balatino kuyana pa kamera. Tutemwani. So ni momo mutuma nokutuka abantu ground kanshi mwana wenu otatwaishibe uyo fearless tamwamuchite na imwe ngai muri yose mukararaka n'abantu mwalira kapona mama t mwalira kapona na bonse 3/4 in the block bama bali natukula na imwe natukota election ndem yaskila. I don't care, you can insult, but let me tell you the truth, my sister, it's not a life. And that's how come all your friends that yobo mwali angala nabo abe bonse ababena Charity Kapona abena uyu mulukashana walefo kuiminina ku Livingstone, those are younger than you, bali mu MCC mulicho chine chintu mulelandapo, bali mu MCC palicho chine chipani mulelandapo, they are members of Central Committee. Why? Because of their conduct. The conduct that we conduct ourselves, it destroys us so much. Now, some of us, we regret of our lives because our conduct made us to remain muma problems. But we thank God tatwashalaga muma problems ngabambi twalikwatako na nefe tuchita na tukwatako na ishuko but tuchitako na empower abantu tuleshita na business tulelani na business tulebomba kuno kubomba kututwino tuchitoto kwa waya waya. But the fact of the matter is, my sister, refrain abo bale mitasha abantu bale midabwa nabo bena bena dike bale midabwa ile sha ufapo shikayo mbwa eso mkutukana na umuntu atsenya sana shikaro mbwa la sabu kulani nsha ufapo shifea isa mkutukana. No, start a topic, don't insult each other. Insala nimbuliro insala tempulirwa iyo insala nimbulirwa tempuliro. So ifyo mule chitaye muno kachiro mule wamya bala mitasha pantu mule tukoyo fearless. No, you are just showing how behind you have remained. Mwalishala ba mayo tatwakwanisha okulamfa mule tuka abantu nayo ekyo naasukira teko mipata. I'm answering you because the way you are doing things, that's not the way. Niliyonsokala mfa imwe ndiyonsokala mfa bati bamayo mayo lebe bakote problem. Start thinking about becoming a member of parliament. Balabena Michelle Kazaya la ma size yenu. Michelle Kazara today she's an MCC member. Uyu mayor alipakitwe mwalina nkwe. She was just one of the members and was, in fact she was one of the cadres. But today She's what? She's a member of Central Committee. And today she's even able to challenge the government to provide checks and balances. Nga imwe finshi mulecita mukalala kape mu blog. Eh, countrywide nga yafumako mukalacita nshi? Imwe mulefwa lyonse mukati kumitashe kulaba pali koswe. So na leo mulefwa mwe pakoswe. Aho namuberera naye. Muratumbika abantu iwe. Kumwe afe chimo nibanga abantu bonse bali musulo omulandu wa bupuba. Mwalaikalira ekipuba kire emituka naye muba naye mukwakita muli baume. Wama n'okwasuka. Kumwe afe eshiwirimo. Era mwaleero mbe chimwapatira ba GBM. Tabamutani bamutani nefye. Eh, mwane mwachi. Era afaire okupanga bawisha kikiri kyonse. Ba GBM bamukusonka empya. Abashiromba bamukulomba empya kuli bamukulomba empya kuli bashichireko ko bashichireko kulanda bachawe ati chimwatwala shani 100,000 ku chimwaya chita donate shani ku church iyo ine ba donatere ku church kachimene mu 2016 na mu 20 shani muna baire donate mpya ku church ko bare kula church ku chingoloko ukumfa bati bashima bashichire kwa naba donate mpya mayo mayo e palubilo ukwamba n'emiponto iyo shani iyo tabanga fwapo iyo shani abatumine foni ushiromba atuma foni batira soko umfwa mwe bantu limo nga muleponta pama pama blog aba bachira mpontera abo baletuma foni bankashiwe nje nawe bana benu taparefe mungachita shikuru tuli bana basukeni awe munjerereko kalimu alishwe fifya pama blogu tatufwa abantu bale myona wala tumungo wala shani wala ngona wala nina ni ani bantu ine ndwa nine politician echo na join nama politics chifo kusana omuntu leo chonde mweba bonse nshire esuminisha omuntu ukwamba okupontera balungu shire esuminisha omuntu uli wonse wakumpala maine wakuponta nomba leo twashininkisha uyo Victor Kapungwe kanshe bale mutuma bene n'abasokolola so wisakamana mutumpika fya abantu ine ndiye mupwisha yowe mbwa yo get out uletona wile fyupa chisoko icheme pamputi ukulamba kamoneni kamusula stupid wekanangwa wewe kwati pali akamuntu kansha bale kutuma ni bamamalizi mule bepesha na bonse abantu bale bepesha lero bale abantu bajwa pa 11 sawa finshure yasuka wekabwa iwe wekabwa we ka na kena kabwa ka mongliu not scooby nika scooby akaniwe buka scooby tetube jema shepadi wanangula fluff noboka noboka karaka bwakatole fiba mabwali mufishala wekanangwawe iwe niwo ungaiwa ine wekabwa iwe ine ndolera fyokukupuma ole wakati nalisekera mpoka mukulapanga ama voice note nabasula bano byokole bacha bakashiwa kupalasa bakashiwa nti bafulwa iwe wekabwa iwe omulandu iwe wekabwa wati pali akamuntu kamoneni tubantu tumoto pameso nga akankubala hata so mwalipangire timu timukalatuka abantu nabena mayo mayo mukaleona wira amashina ama leaders wekapuba we wekapuba moneni shebakushitire watumpira kumwe bakushitire foni wamfa chopeti wamfa iwe wekabushi weka kamongli wewe hata ulikabwa kale akanono wamfa kaskubi. Tapani abapontere abebe na nene na bafearless na bamayomayo lizuko wamfwa ilili ashiwambika mwene shilishibe ndeko yakofe wambo kulanda pali ine wamfwa busha ground eulela kana bamayomayo busha ground eulela kana bena banene wamfwa. These are politics wamfwa. Ine yesterday nali mu Lusaka nali na grassroots media grassroots media teo twale psana ko last week. These are politics iwe wamfwa. Nomba yofo wishire pafola wishire kwa tuletinya ne walumbura mwambo kuntuka ine shikulumbwiremo wachingamba fyokumbala wimala kwati nshumfwa from yesterday nde yakonka ma voice note wamfwa. So yo wantendeka fe ninko bachiwicheme kwatale ulenderapo muntu wandi shiri muntu wakwangala kwene soko kalusacho wate mwanga wambo kutumpira kulini na kweva kakutushira mbindi abakashi parasinka tusena upamatako oko ebaba imwe mujama ijakazu kwebati ichipani ichi chikana mausi wamfwa natusecha ichalo chonse countrywide kuchitaure umona yo kanchafo chiri pa ground sampali na ground muntu wandi bemi bepa abo bonse abayituntumbira kuba pali bupate president baba n'emirandu muntu wandi baba n'emirandu muntu wandi mulebe pa ba Edgar Lungu ati balabo balungu balabwela shani munshila nshi balabwela ba Edgar Lungu. Ba Edgar Lungu balabwela shani? Nga balefwaya ukubwela, bacite apply, balicitile resign muli ici chipani. Ba Lungu bacite apply ati ndefwaya ukwisa imina as a party president, pantu balifuminapo pali chile chifulo. Mwaumfwa? So mwilabepa ba Edgar Lungu. Imwe mwe balebepa ba Edgar Lungu, imwe baputi ba mapyete bakafimfita ba shetani. Imwe mwe nkuku imwe. Muleke okubepa abantu. Tell ba Edgar Lungu, stay away from politics, active politics. Bafumemo mu active politics. Uleumfwa fo ndekweba. Kebe ba Edgar Lungu ati fumeni mu active politics, fyalamiletelela. Bemona kwati bali popular. Ba Lungu balushila ama election pa State House. No balelya nabo taba bapere vote. Chimwatali branding nefi mposa. People like ba Davis Mwila. Abena na Kachinda. Atulecita branding. Muntu wandi chipani ichi chilifwile chana abantu abatuntulu aba ba clean. Wochi wa mwene kwa chisampa ba mukonka. Baba ne milandu bala bali bateya. Mwana aba baleteke chalo balelo lela fi. Echo balefwa ni party president. Lelo ngata mwilwike bala sa ikata fe umo nga baika toyi wine umo ni chapa mwalufia. Lola shana fo chali kukwacha na kuli ba bomani kulya. Kabushi. Finshi mwatichile mulesa mkukontoloka nishiye mwamba na kubrema balubinda tibalubinda nga balitere abantu babiri nga bali bikireko chitoko bali pambafu tatwale emyeba imwe naba mitea twabapa ground muntu wandi teo ba Edgar Lungu bafume mu active politics nga chakwa tibachita continue lwabo era bafwila fe bese pa public bakalembe nkalata fina fina batire design bakalembe nkalata ya kubwera tinabwela muchipani as a party president wamfwa. So iwale ko kubepa ba Edgar Lungu nefyo fimpobo saba makunkutu aba bale shinguruka ba Edgar Lungu lonse ati bali ba Edgar Lungu tabali popular leke ni myebe bale ileterera fefonse fila bale chita na kweba ine nga urefu ati chichipani ukubwera sendeni mausampa emuntu for clean. These people bonsa baba ne milandu nikatundu muntu wanje twali kwa talisti bali batantika nga mwapanga pe mistake mwabika po kubweshe milandu 59 accounts bambi bakwete pale abo bayiminira pale bakwete milandu 59 ama accounts. Hello nomba yole isa pa fola mwatio ground alebe pa abantu ground tabe pa abantu alande fishinka muntu wandi fota tubombera cho pantu nga tuwesa pamita cho panda watu pere mpia no nangu muntu wandi tulande fishinka baemwe mjama ijakazi wali ona ule chichipani bale bule ndalama bale pera maule bale bule ndalama bale pera pe beka kama contract. Hello yole rwa branding chimwatali branding nefi mpobosa iwe ifi mpobosa ba makwinkuta tumletali branding iwe careful iwe Basoko mabroken basoko namwishwa pepeni muchini na muchinga elo blokeni muchini na muchinga pepeni muchini na muchinga blokeni muchini na muchinga shuwa emashu mungambo kufunyayo basoko. Basoko. Muntu wandale tungulula nasata mwale mweba chako na ule chalo apa muleba chisampa ni comedian osampali ba childish twalimishiba ama plani mwakwata nomba cho ni cho lekeni myebe mubayi mu mjama ichakazi ayama propaganda mwakwata wakati bali mituma chikona ule nishina la kwa mausa mpata fya kabombe. That's why tulelanda fe ichishinka ichipaninga mlefu ati mukwate opposition mu Zambia sendeni mausampa nga chako ati mwasha mausampa that is the end of PF. Ero tukamishite expose tatu akamyerere no kumyerere ero tukachitoba ocho tuwalandire fyo na tumona masivi chila muntu pali balaba eminina bali kwatemira ndu muntu wandi wimona ati baba kirini bonse bala mulebe pa ba Edgar Lungu bali mkubutuko olubira kusha olubira lunga wicha ma election balungu bafire video kula chita apologize kuya punch bafukama pafyo baona ule chalwe china baibu butama ijakazi balungu baletere bakabolala bapompo basakala bashetani bakafimfita ifimpobosa. Hello imwe muleta misirita agenya abantu ati balebwela chimwatali branding abena Davis Mwila imwe omuntu aluchira ama election kuli independent walecho fenjinga independent amunyankula ama election emuntu bashireta TSG babwera baletera bamawe bakandulu. Eh? Baponya chipani ba Edgar Lungu na ba MM Jama Jackas, mwaponya chipani, mwaponya chipani. Elo ndefo kweba bamayo ba mumbipili, ba mumbipili bekali omutende, bamwe bachulile ku prison kulya beibimba mu active politics, ba mumbipili bekalefye beibimba mu ulu lubuli lwa ma election lwa PF, bambe kula pa media balelanda ati ma election takwakabesha na belalanda po ba mumbipili, ba mumbipili balilandira okweba ati ine namkusunga enganda, ba mumbipili balilandira namkusunga enganda. How come lero babwera pantu baimo mjama Jackas baba fundinga, lero babwera bambo ukula supporta ama Jackas efu bale chitechipani echipani tulekonka constitution, echo tulekonka ifwe tatuleona ule chipani tulekonka constitution eyo tulekonka. So imwanga mulefu ati mulefu amulete wa constitution muletile fintu, you see fila mulete wa constitution natuishiba mulefu mulepange fima kateo fima kateo fima illegal meeting muleona ule ifunde la chipani natuishiba, you see mulenya mulela pila tatuamileke tulechitoba ichipani chifile chana mausampa no sampa no PF koze muntu uli clean ufulota ufulilo chipani chifile cha kulisampa. So mwe mwe mtama Jackas na myeba ine mwikalanda talandire ground. Now big man kapepa takwata omutima owipi namuluba sana chiteni cha apologize so that pakuti fipite masoko pepeleni pali spirit of understanding na temper. Temper ili sana mwe bashika pepa kaimwe bakutalalika abantu sentu chinje muchile chinga big man. Hey, tatuli ba Yesu apa kalipa big man pala monikana omba pa mwingilile pa window chiteni cha apologize so that abene abo mwachitanani bamyelele big man. Nina mpera fya advice ngati omuntu bali bafya bamulofu ngalanda soko nankale fye ali mu time wa mustreet wali tupepesha noshitanga pastor omukulu nomba abantu aba n'amajira sikiwaddawo omuntu bali mwigira talent. Kai mwamuna futi sister fuchava yesapitira mu bantu ifyo aba. That's why n'oluba onse n'erwaluba alomba obwerere ku bantu n'okulubaluba ku bantu nyofe omwera ti alomba fye obwerere so that fibe fipanomo kupusana ni normal, but not 2 days ita kupusana no 2 days wapusana kuno 2 days wapusana kuno ero futi we muntu wauleitwa chimapepo waulenyanta na pulpit apo yakosa kwapo nga bachite apologize shalangako ero limonga wazanga abantu bali broka palina okupusana limo beta waipusha pakwati wamfwe mbali yonse efyo ilelanda ero wakwata kuwikishanya abantu but mwanti tantu aleshimika aleshimika wale tukoselesha mwandi terero kale kale londemyo ngailiza 93 94 kutupeperera so bwino bwino sana fe ali fe pasta konze fe pasta ma orphan center pali omutale peperera munsi konse mu street munsi that bali mwibira talent nenajishiwa awo mwandi lesamwafu paka mwala lyeko ali Zambia Zaire omuntu alepe pamwandi bana mawe basalaula bakushitisha. Ba Da Palace nga apepesha bamusonkela ne ndalama. Kule lwizi. Bwino bwino fye ukulatukanya ulubuli, kutukanya ukwiba. Bushiku bumo twapoka diesel kuli ba Kabulala. Ah, kanshi nabamo na bashimapepo. Bailetwicila fye ba police. Bapoka na diesel batulonga na mu maseozi. Bashimapepo icungulo batuletela na bread na sugar. No kutukanya mwilaiba shanje ah, fye twachipoka ba Kabulala. So na so that twateko something. No, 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 no. Wali fye akakabula nshi nawe ni Kabulala. Batukalipila bashimapepo. Awo twaumfwa. Noluchelo baisatufunisha bashimapepo. Batulipilile ya conduct. So ndiye hivyo ino muntu wandiyo ba PF baona kuti kopereka nkhani zawo kwavuta manje bambonamizira kupanga mafathers kuti landeni kwefi chabufi Graph, magraphs bonse inkhale business ilipo, palibe business ilibe graph. Ankhale mwana under 5 pomupereka ku hospital bamupasa graph. Graph ndiye zaonesa kuti uyu mwana mumudyesa bwino, uyu mwana simumudyesa bwino. Yeah. Big man, muli fye bwino. Awe, ngali ilyamu ico chintu ico chikaleta ubwafya ku ntanshi. Awe, ine fonde fomulira nanga chishinka, bafather bakwata corruption. Bapela problem ku ntanshi. Tayi ubufi bulapela. Food corruption taifisama. Chentu munoko tuleya. Tapali nabaleshita abamafathers mulesambilila vyokumfa ba UPND mwilakoma amatwi bafather nga balandila nisho balelandilako abantu aba muchechi munyabo ebo balelandilako n'abantu bambi abashinga kwanisha okulanda kwaliba abantu abalanda but tamuyomfa amashiwi yabo because tayaba loud but ishiwi lya father lyaliba loud mulandu wakwe bati beminina ku ntanshi so balishibikwa nga fyafine mumfwile chamikalipa nokumikalipa ilingi line nga mwamfwa echintu chamikalipa muleshiba okwe bati chintu muntu alanda chishinka mufwile mwasambilapo something. So tekushita ba father mwalakwata ma enemies banga ama churches yonse mulefu ayabe ma enemies ba UCZ mwalilaka ba Catholic na bena mwalaka mwila mwati nga muleshita ataki omuntu umo father umo ninshi mule ninshi chapa filepera popene bonse baleba offended. Remember RB efo chali kuli RB naye nali tontonganya ofini ba father bwali abalimine ale muna kwati mfyala pera pali ba father bwali abantu abengi bamba okulaima so ukuteka kukwata amatu ku bantu nife balelanda noti okufa fye kuba stubborn kumoneka kwati mwalishiba fyonse. You don't know everything. Iki kyalo kitekwa n'abantu abapusana so nga namukwata amatwi mwateka nomba amatwi nga tamukwete efine muli stubborn Anyway, nachina chikankala kutima konganyapo kuba stubborn kai mubonse abami bali against na imwe nishikwamba kuba tontonkanishe fibi. You can continue. Iiletele uluntu apa lutoshi lwa bwali so nomba ba DK balefa okuchita mislead komanda ino pala waishibila ama politics teti ubalondolwele ati ba DK bandumeshesa ni nani politician wikaya ayachita corrupt pastor na father? Balabalandila abalanda mukatolika emwe abo okulandila abalanda nomba eri ashere twakulalanda ili ashiriri kwapa lutoshi ndume yansi lutoshi nsala ilaleta omusebanya lutoshi eri ashiri akubombera puke lutoshi chapwa. E problem yenu big man ngati mwamba okulanda amapanga mwali mumona kungu ku north western bali mwipana amapanga big man. Tamulemona not tulilanda ifintu fya chochise pano big man. Let's talk about something which is going to help the welfare of the Zambian people here. Vyakulanda ati ipayana twalambo kupera an example. I will give you an example that the MCC provincial chairman from Northwestern was killed by a known people, and the known people were being released. We are being given manslaughter. Eh? Big man. Eh? So those who killed Kungwa PF, that's what you are saying? Big man. Landeni, Landeni. We are in Zambia. We know what is happening. Even in the civil service, we know what is happening. So don't just say balefo kupatana imitundu. We know what is happening in civil service. People who are now getting my directors. We know in the police, in a way, everywhere. We know what is happening. So you think people they don't know what is happening? Yeah, well, I just say the father was just reminding you to reduce the prices, which you said you reduce the price. Reduce the fuel. That is his law. Eh? Because he represents the people, the community. So just reduce the prices, which you said no. When we come in government, we will remove the middlemen, are PF, there's too much middlemen, they're just eating cadres. Remove them so that we see the prices going down, guide. Ah, those are the things we need to talk. When you start saying, hey, baleipaya abantu, I'll ask you, oh, baleipaya abantu. When I say PF members were being killed. Just before election in Kanyama, the two youths were being killed in Chibodo, somewhere Kanyama there. They were being killed. Eh? So not ukuiwaminisha. Eh? Not ukuiwaminisha bamdala. Eh, chanishani criminals. Continue, just bring food. That's why the father is saying, even those gloves, you can bring it here. People will not understand. Just bring the food on the table there. Chabwa. Ba Future nalipwishepo napa pene apa nati bushe apa kwale batiyo bakabwalala ba COVID, bakabwalala ba COVID, bakabwalala ba COVID, bakabwalala ba COVID. Nomba bushe kabwalala mukalamba ni nani? COVID yalipwa, uwaingisha na permanent secretary alefola, eh? Na COVID yalipwa, nomba ulya permanent secretary wa COVID, special for COVID, atitenshi kwena, kwena mwandi. Okay, fwe bena Zambia, tiye tusambilireko chimu, tiye tusambilireko chimu, tusambilireko vya PF, tusambilireko ne vya UPND. Kwena apa pena apa tufile okusambilirapo chimo. Kwena make sure tufile twasambilirapo chimo. Ni bumu nanzo ile ya kumaini kuno kuma maini ziuku. Ah, awa abantu bamoni awo katwishi efo Ingalandi. Ijiti waumako kakalipisha kwera ka ijiti mwauma ama kakaliaka ine tevo tware bumbe pantu sapota PF ine navotere uteko wa UPND mwamfayama but ifintu filechinja funa voterera uteko wa UPND narefu andeshita saradi pali 50 ngwe namafuta narefu andeshita pali 10 kwacha ro pali 15 kwacha ngafo baretupromisa mwashire vekashira manifesto ratumwishiva va mukukuru 2026 mure mona yama dontife mure ntumira maiditi mure chaya panturoro chiveve kuteko ravoteri bwa UPND nevo navovoterere naishive kuti vintu filechinja ro buteko nga bwawamye vintu naifo fwe baibombera fwe maself employer fintu filawaminako mucharo namwevene cho ramwishiva nomba moto muresapotera cho mukoserepo ramwishiva kuti muraryamo nimwevo vakandiri tatureisa mumfa 2026 rero ukabirima vengaisa mwana 2026 vamushinga mara ambusharapo kaka kamurira fi nitetimpoke because of one politics teyo ndiramo ndarima ndachitana fimbi fyo ningafwairamo okulya parwandi but ifo afe fintu mucharo fyawamako fyachipako fyabwerako chapwa alivotere imwe yamaroma murefu antashe nshiremona teti ndetasha nshiremona ndechura ndaibombera self employer nimweba ndaibombera nemwine neka but naishire fora medaya mufundo cooperative ifyo ningatasha nichishafurungana. Bakalamba mwe bashiru nimwe shuwa kundi mwasaisapo ndati a man of God imwe nishimuli vanhu na vanshi. Ivi nga mwalasontelela ati man of God, imwe ninshi muli bana banshi, eh? Because bonse tuli bamo twakunani, twalengwa kunani, twapangwa kumunani kuli Lesa bonse, eh? Uyo bishop alandile fyakuleta division mukati epo mwalalanda chinshuko uyo chimona ine uyo ero kuna miberengera nefintu ifyakwatili kuna mpilibula polo kumpilibula okuchila noyo wina wachila mieboyo uyu ni level yandi uyo, eh? Uyo tusangwa fe nankwe mufibarabara nankwe bwino bwino fya dedonsa okona ni dedonsa ala. Imwe sendeni fya ama shaving stick muchekinge kwa barume be before tabala ya mukumifwaile fyakuli bale yako kilini ikaine kulanda ine mayo imwe nishi mwalifulungana. Ichawa mapanda imwe ba UPND mwe bapanga echongo mwawafe bamwe bene so icho nchile bawe batira ati bakolo basakene fipato pana imwe ba PF ba UPND mwe bale monika kwa team nimwe mule defend ichipani mwa abafe bamwe bene epo mwinge chibirati kuyapa pandu tamuchinja na mailo nimwe bene mugesa mukudefenda tapeshira kona bambyawe. Noti buli obufe wale bepa bali mponona apole panga pango twabupoba ero kapono kwa nomba make sure ero kapono kwa twabutambazana obupoba bobe bukala bwawe isoyo. Iwoleke chibereshi shakutagingapo mu life mu mwandi uleke chibereshi abo bene obotina bukala bwanoko nokwa masomo mputi. Satanyoko yo mkongo wano kwa wamfwa kapono kwa kabokulopwera kumona pamana pamatako na kuli icho chine chilonde chitachapola echo leko obupuba obo bupuba obo kakwatana amano mukongo wanoko yo sitanyoko yowe kapono noyo ino kutuma we ufwaiko kupono kwa vesti atasewe ndofu yanoko. Nokwe chinyo bano kwa mafimu mputi musurunyo kotomba noko mukongo wano ko chijeniro musala nyoko kuchi waberesha ine tombano ko yono kwe chinyo musuru nyoko ni winga pono nayo maso yano ko iwe kongo nyoko musuru nyoko tombano ko iwe mana ni winga pono nayo chinyo cha bano ko jeniro bano kwa mafi mumputi tombano ko bano kwa mafi mumputi mukongo wano ko musuru nyoko nokwe chinyo tomba bano ko pamatako every day jeniro problemu mwakwata mwachimule katuka nensele problemu mwakwata pa this country wide mwali ba tribal mwachile katuka nensele sted mumwebe nshati mutaginga inantukire fyo pomfwalira ntukira bamayo ine nalanda kofe mwaima echo bamyebera na imwe mwabo umusalula every day lyonse fe imwe kamwe fyenu nimofiwamina echo bale mitushire mbindi. Apana alaleka okuchenza kala mitusa fe mbindi nomba echo bale mitushira. Yo mwache mtu watuberesha teturandero be mkongo wano kwamvu waba banoko waba wabipapa chinyopo afumini waba noko chila on about matako mfwali wewe ne stanyoko niwe bonani wiso afuire fe bamupombere mumpasa ero leberesha ile mkongo wanoko noko afwa bamushikire mumpasa ata sewe mkongo wanoko chibe mumapa mustanyoko danda fry kumatako. Surunyoko tapali foli uli mbwafe umsatanyoko no kwechinyo pano kwa mafi mumputi jeniro niwo boninga beresha yo tombano kwe kakutomba pamatako musula wobeni no kwechinyo chuwa beresha ine finshuli niwo bona ni uchi jeniro usatanyoko no kwechinyo useki masoyano kutombano ko sakutoba amapikulu sakokonga naisa patipali fokava karatinya abantu kachikani kazezera fi. Pena pali nani kane yene ole pango bupubei ikakuponwesha PF ikakuponwesha mkongo wano kondekweba ikakuponwesha ndekweba pachambesha apo pepi stanyoko pepi ulolereko fe panono kadabo fo kaluba stanyoko kaluba. Iwewe mbwawe nalikweba tifya bupawira ati kulira bale ntuse mbindi nwanani bawiso tusala na bawiso embindi stupid nalikulesha lyonse ature ichindi katase mbwawe kutusa zironga zurepera jeniro ensambu shenka kuleka kakutuse mbindi mumbala vekaili ulesa pota jeniro fu aletukane fya bupwero wise mkwilanda paline kakutuse mbindi yosi Teki musurunyoko tombano koyono kwechinyo jeniro finshuli oma soyowe. Satanyoko nkakuputula ubwamba na mapili. Satanyoko. Mwana wa nchushi obelesha abali bonse mukongo wanoko wiso afwa afwile ne nsapato ishapolaika pe sambo lya mfwa apabula ne chintu chili chonse elo ulekwata ukulabelesha abantu apali ponse omukongo wanoko umwana wa nchushi iwe wafyalilwe ku period noko ninshi ali ku period atase iwe idiot iwe. Mbano kono kwe chinyo kakube amaso nkabe na wiso amaso wamapuli mukongo nyoko musuru nyoko. Ninkweba nati ichindiki ayi ichindiki ichindiki nalikweba kale ati grade 8 kabiye okaberenge science grade 8 not skulini katuse banani mbindi wetusa banoko nalikweba kale Allah iwe. Wachepa sana imwe bachikala satanyoko wachepa sana musuru nyoko kongo nyoko. Nishuri wewe ningalu fyafe kubushiku yo musatanyoko mukongo nyoko. Katuse banoko abakufyala ebo tusa yukaire bo tusa obushiku so katuse banoko tene banoko ine Allah iwe stupid bakushitira phone apa penu samwe nokusamwe. Grade 8 nebo grade 10 bushoko mfwashani. Wefa nka kutuse mbindi kakulangira mali za utu bushiku. Shoko mfwashani kakutuse mbindi na iwe. Mwe bana mwe bafyalilwe ku period banirerwe ninshi bali ku period mwalikwata sana echibereshi. Mwalikwata sana echibereshi mwe bana bakuma period mwe. Ah tase iwe. Period kununga mukanwa sitanyoko. Ba wiso na bashikuru obe. Notine. Yo wachepa sana iwe. Kakuputula obwambo bwa manyami nga uliangala naye. Suru nyoko. Iwe chiyoko katuse banoko ninkweba kale ayi wira mberesheni. Urafira nokushita mattress usochite chibereshi paino rori gwe grade 10. Fact is urafira nokushita mattress epola kalale fye pampas. Chimutwe. Kalale pampas nali kweba tiri yambi wikabweshapo futi ero wiweshapo futi. Ala iwe ule tusa banya babe nabakutuma stupid. Kwete nchito yo shavati nkakutusa. Opo fe picture yobe ninkwata. Ishi babe hofine iwe. Yolo le support ne filera nda jenilo. Kakutusa. You see. Ninkweba natuka tuse banoko nefiko fyobe. Ifiko taufimo nefiko bakusunga fye kwati chipuba. Chikalamba chonse pano lala pampasa wali mona pola la pampasa pano stupid. Nati katuse chino kwe chafiro kupere chafiro kusunga kutsukwate amano we mbwawe. Chindike uyesha nokuntaginga po apa. Chipa chimenso. Okukwangata kwa bachifiko nayo balatusa. Icho chino cho tawasha technology ali yayi. Kukutusa muntu wandi fifine fiko fifine wamba nokula fimyanga kuturo. Kukutusa obubisana. Sakamana. Uyisakamana musalu ali pesa mbewa bapamu. Ora mana tinkabererera. Iwasha bati kukutusa. Nga ulechita aguna ino ulechita everyday ulechita ule nkalife omutima ulechita intimidate kakwendela fe bwinololela na lero katali. Nalikwebene lya depa phone natama bwanga yobe yafirwa okukupera empia ubwanga bobe bwafirwa okukupera empia oli nchushi yade wairomba na 100 kwach iya mit 100 kwach tiwe nuko na imwe msale nabakulanda nabo muleke general pano tulamuleka aiso shafyeka nge wabuka mushani pantu general alanda eka pano bonse tulamuleka ala iwe nalako yafuta uli fo kumfwa mutwale chifuku chichobe echo chine cha mabuku tena kwambishe school tinde kushitira mabuku. Mulasala mubene mulasekesha mubene bafyale pamona nabanenu mweka mweba kunshi mulero ati molubulirwa bakumululirwisa mweba kunshi mulero alwalwa ichipani chenu na chisimmo mwakwata cheche kofi cha chalubudi so apalumba mulwali bukana mayo na kulya kumulu mulero alwalwa ni bana ni bamibepa mwema sisters ama brother bamibepa TPF katalabwera podi bili muno mchata Zambia zilo. Joineni vye mufipani filipo nangu ifipani vimifika isako but PF yenecho mvili mwesha mwalaposa fye nshita mwalakotera munga UNIP filya bacheri bakota yonse government zero ifuma pwera shano na bantu bala bale yumvikisha kwanya bakwatama kabale bale vota visalapuka fima ministers filanga chatamba tawa tawe tuwa kotana liberero kwa muluri chafumamo chaingira muluri ya isa chitafuo kotera mu opposition vile chakwa chalipo muluri chaisa ku opposition yero chapo chipose nshita kunani ngani ku opposition kutolokera muluri so lolere amashina mieba mwaraba mwana ministers abenge ama former ministers na ministers abeni balambo kule join UPND abata abaishi ba sweet ya power tabai kale ku opposition mule shala mule kota fe mwe misepera. Tolokenimo bwangu mu cibwato calitobeka ico calipaisha abantu. Mwe mucili Lesa namipelako amaka ya kusamba pa menshi akwati timwabuka uku mwafumine ku muleya muleya muli government ipya imwe mulefwa fye mulenwina fye tatwamya bule oh. Mwe bakunshi mulalwa every day ku mulu chibe na wesi mulaikatanisha tamulati kupasangana lwelele mwalapasangana oh, careful mule mwalipasangana kale. Party yakwata ma president 368 ulya pani president ulya echo tayakwatilo muchinshi PF. Father Paul Kabwanj, how are you? Good morning. Let me use this 5 minutes just to go through. I'm just listening to your voice note. One thing that you need to ask yourselves, the PF, is that when you were in power, you guys termed the regalia, your regalia, PF regalia, as your clothes. Did you see us wear the regalia, our people wear the regalia? No, they never did. What matters is what is coming from the mouth and what the government is doing, not the regalia. In fact, when the president came into power, he's the one who said he doesn't want to be seeing people wearing regalia. That just symbolizes too much of cadreism. That is where people are now trying to use the regalia to intimidate people to do whatever. People still wear. We've allowed you to wear, but if you think we didn't allow you to wear, do you think you would even say that you can even be proud to say that you are wearing PF regalia? You are just joking. We are just ignoring because it's not important. What is important is what the government is delivering. And for you to say, no, the women went, that is the problem. That's why you lose elections. In my elections, yanu yonse, starting from 2015 up to 2016, you only rigged, nothing else. You never won any genuine election. That I can even bet with you. I was at work when those elections for 2016 were being conducted. There was so much robbery. Your cadres have gone this, they've taken the boxes. Oh, people will be shouting. We were busy saying, where are our leaders? So you find the leeway to rob. Do you see now this time when they said we are going to protect our vote? Do you see how much we worked you? Even 2026, we are going to work you, mark my words. You don't mean, we do not even have a political party that is going to challenge UPND. That you can put your money on the plate and I'll get it for free. Iwe fearless, nishifishe fyolefwa kuline iwe. Nishifishe fyolefwa kuline. Abengi nabanjigira sana ku inbox, au balizi, au balizi, au balizi. Mutarikishenya hapa na short nigga, wamba nombo kwa suka ine fya bupuba, wamfwa. Eh? Awe nakupapata ine nakulomba shachafa okwimya ine nakulomba ba fearless namipapata mwishina lya kwa Yesu nakupapata wamfwa iwe ngolafwaye echintu chikulu sana echakulanda kuli ine upelele apa pene ine chifwaye echibereshi wamfwa tawalelila apa iwe achita bamupela neye amabando mbwesha voice note yatumine stress ayi tekulomba walelo walelomba ata senali kupela omuchishiwe. Eh, fisho fore fire mwalelila pa MPF tabaletupela kunesha amabando eh tuleba pangira abantu lebetira abantu nani wakutuba tulepange ma chip top ulepangira banani abantu ata se iwe fya bupuba ata se ifya bupuba era uposera ama picture kona country wide kona uposa bali kuoningile pona kuoningila country wide era nkwebera nkwishira pande kwa fearless uleko kuposa aya ama picture tekusoma ndume yanjule esunga wamba okulanda efya bupuba idiot ine shilomba ine ulamona ndalomba ine ata seiwe ulafwaya misokolole emipwisha apa stress alisha apa nishule ilishanyoko nebona aswike ka stress waka stress ngetiwalete efya bupuba pa eh wali aswika pa efili mung'anda yesoto mulefu ati wambi okulaleta pano stress wambi okulanda okulomba walelile amabando iwe ata se tawaneilishani ati bachimba kambwili balimilekelesha ayi tewayebeleine bachimba kambwili balitulekelesha bakasosana aba bamudala aba teimwe ba fearless mwalelanda elo wiso wambi okulalanda efya bupuba apa ata se nachikupela omuchinshi nakupela omuchinshi nachi uli ndume yanji nali mutemo ini ndume yanji wambi okwanda efya bupuba ayi nangu ilelile mwaya kuma TikTok yenu uko kuti balembika kuma Facebook walanzile ni nani. Tatwalanshanya na Grace apa, Grace na ici. Abo babikeni kwako balebapangila kweshala ngo baleshita shani. Ata abantu nabanjikila kuma inbox kashanza awe. Eh? Lekeni filya balamona kwati fyachila wasa mukulonda ifyabupu apa. Ata se. Oi, tapali na ama issues yakwato yalitumpa fye angufisha omutima wakalipa. Eh? Alitumpa fye oli fearless. Eh? Tapali na ama issues nikakwatala tambonapo shamumonapo utwaumya otunang'ani fye tulombalomba fye fyabupuba. Alipeshiwapo njikalo ikapala. Ata se twalafwila pantu balepanga amatiktok chino matiktok nga mashani ayo alitumpa sana oyu ata chibeleshi eh? Enanga nimwe bafye muli bubwina nga wamano nga achinjikila ku inbox nkashanzi naumfa palopo walanda mbere yako oluse na voice note chilanga nachifutangana nachimwasika bwino elo ambo okulanda efyabupu balombalomba fyoyo ata se alombalomba fyoyo alailishana kuli bachimba kambwili wakwe ndanzilenko kuli mtoto kafwa mumpeleko namba mukanshiteko connect na maleaders bamwe bamwe ba mu PF bakanjire aba akonkane fyo kuprinta ama t-shirt neshifo efyabupuba ata se. Ishiwi ilinjikatile sana mayo mayo lyakweba ati boitwa lishiwi ati uyo li mayo mayo lizi wenu pamulofu amuka musende ku UPND mulamona fo tubuloka apa tulabuloka bwino sana ba PF including him bwino tulaidefenda nomba awo kwena naine nalinjikatako wondume and fearless. Fimwe fintu tuleishwa ifyakulanda panani kane pa media apa abaikisankano waishiwa okulanda lizi mayo mayo ni nkashi yenu naine ndi nkashi yenu nga namwishiba ati pali fimwe fimwe nangu naluba lubilo fukwabera personal WhatsApp inbox ulubilo bwangu bwangu twabweshana bwankashi twakonkanyapo okubloka apo efo yaba naindikata nalindikata eshiwi ilyo lelo mayo mayo ulyo omuntu akwati techabwekeleko kunani kani waluka wayabwekelako futi kuya mufwala echaredi awe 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 amwalimona lizi mayo mayo fya bloka tabloka nefyako bati ukulu kuli umu ukuli umu awe abafe pakati ni green mubili wonse waba green PF wakamamo na menshi na pang'anda apo ekala ine nalifikapo maana kashuwa isunga sana fi bwino tekulanda ati ndelandila pantu ninkashiyandi nangu awe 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 nalifikapo kung'anda ekala mayo mayo lizi kuiba side chingola bwino so awo nayandikata amashu tayaweme chentuingilile ku inbox baneno chapa Ebintu muyanda mu politics ifo yaba mu politics kaili kusapotera benefit teche chawe mu politics kusapotera benefit nangu ama countries yambi, for example ba America na bakwata interest because they know we have a lot of minerals, that's why bale ipalamikira efyo ama politics y'abantu meyandi. But Zambia okuchita develop, I think naipwira pali balungu fofini walanda will support you katuishilimbya bakesa. I hope tabakakwate pettiness. They should concentrate on developing this country, please. Otherwise nga twaisa nkumona futi ifi ama pettiness ifi chino ichalo takwakabeko chikaya ero kwati ndiye muna finomba nabakesa nabo chikesa abafe ma revenge bakala tuposera fenshita katuishi mwandi. I don't know bonse bo waipusha nga waipusha pali wa Fred Membe uyu muntu nakwata po chakulanda pali ba KBF uyu muntu nakwata side of the story pali ba muntu bile uyu nakwata story. No one is perfect. Look at the same president that we have now. Kwali yewe migodi bashitishe na chiluba bashitishe na chiluba bashitishe na chiluba balungu balungu license ya bulo ya bali bapokele because bali bakuruku. Balelila abantu impiya. E tag yaisaba na pali ba KBF. Efilya nacikweba ati takwaba perfect. Limbi Mwanawasa, I don't know, I've never heard the bad side of Mwanawasa of, I don't know, katwishi. Limbi nshankonkelemo sana, kaili ninshi naba muli ba Sata. Ba Sata nabo, umfwe icalo ifyo calelanda, teti ateke John Chanda Chimba the third. Kwali na program pa ZNBC, teti ateke uyu. No kulemba taishiba, taishiba na pa kubika full stop. I remember watching that press briefing that Chiluba had at his house na ba Shani abakashi babo. Na ba William Banda bali na kuntanshi, bali na chwe, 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 chwe. But bateka basata. So politics efo ya bantu me and you want to be closer to a certain leader because you want to benefit, which is not bad. If you ask me, it's not bad. Chila muntu na muntu wakwe. Awe, omfwani imwe, amapati yonse yalashimpwa. Na ba UNIP balishimpile UNIP. UNIP yafumapo, baliranda turebwera na nomba tabalabwela. Baemwa mji ababe na mai jackers. Balishimpile chipani chabo baemwa mji. Bambo kuchita wanyawanya. Sata huyo apanga party yakwe. Baemwa mji abo mbe na cho sata kecha wina my election takateke pwechalo. Twabanyankula. Bafumapo. Bambo kula ibwe, tule wina, tule wina, tule mfunya posa tabafirwa. Abo baeti kalungu baba leta futi baemwa mji baba pokerera. 2016 bambo kuingira baemwa mji. Baona ule chipani cha PF. Ichipani cha PF chafumapo. Bambo bene baemwa mji bambo kula bepa. Baeti kalungu futi achitwala bwela. Bala bwela shani bafiriro kubwela abene beka baemwa mji balifiro kubwelero kwa PF. Akali baponya PF atwala bwela. Efo mfina mule tonton kanyefyo imwe ba shetani bakafimfita imwe. Mwamfwa. Mule umfanga tulela ndechipanyo kubwera sendenyu mutu mutu ntunocha abantu abalamba amano. Emukuchimwa abwacha bana abantu badashinguruka bayitika lungu bala bonse. Nani ukasumino kubwesha ba Davis Mwira pa mupando? Nani wingasumino kubwesha ba imwe mutama ichakazi? Abale bule ndala bale pera maule. Imwe mule umfwa. Ifanga tulela ndadosa turamieba. Ichipanyo kubwera sendeni mausampa. Sendeni mausampa nga mulefu echipani chibwere. Ngata mulefu okusenda mausampa, that is the end of PF. Labeni ko fefya kubwera. Forget. Filabeni ko facho tukabwesha PF ikabwera. Muilala nda puno kulanda po fya kubwera. Nga mwashafi mausampa, that is the end of PF. Bantu emuntu ali clean. Bala bantu bonse baba bale milando. Mwamfu. So imwanga mwasha mausampa fo kuchitobe chipani. That is the end of PF. No mouse sampa no PF. Trefo atule miya fefishinga no chinokora mpita mumbali. Bala abantu baba ne milandu na imwe. Baba ne milandu bala abantu. Bala muna chimilandu shilapo. Baba ne milandu imisebo esho ema contract ya kumaloduko. Oh, dashilambe milandu. Balelo lela fe. Yelo mrefu mrefu runganya bena Zambia imwe. Mwamba nokula tumfya ma police mle kumana makateo maitaba ma bishop atekebe ura pastor kala ndeka ka PRF speech. Nani utecheshi ba propaganda inu ba shetani. Icharo chilifye bwino. As long as ba imwe mta imwe bene imwe imwe mleta misirita abantu mu Zambia. Charo chilifye bwino. Nombo mulandu wa imwe bene ba imwe mta maijakazi. Muleona ule funde na constitution mwalitobe constitution ya PF imwe bene ba imwe mta maijakazi imwe imwe bo bene imwe mwaona ule chipani cha PF again mulebe pa abantu ati mulebwera mwalitobe chipani cha PF if ba Edgar Lungu balebo omunabo ati tali pa ground ati nkachitandi over myself omunabo awino baleba cha pa social media aba pa ground balusa ba Edgar Lungu balitemeno kumfira amakadazi balitemeno kumfira ba. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.